Man to zel ngei, i zat ngei lo khat e ciang a sin sam lo leng ina. Tena 2021 ina Topa na thupha siate tawh ka hu ka siapa Sia Mung Tawng tawh kiho ina mission sep theihna dina bangbang hileh siapa vai hong hom cih tak ciangin ah Pasian in ah ama tungtawn ah na hopih in ah tua kikal in ah amah zong hih state tuamtuam ah na vak in ah hih ka omna mate tu laitak ka omna Wisconsin State kici in ah a khuamin pen Milwaukee kici in ah tua khua ah ko pawl hih FG hong lut ding pawlpi khat na om in ah tuate tawh kizom thei ding in ah siapa na hong vaihawmsak in ah ka sang man phet kha khat, kha khat sung gospel na pai in ah June kha ni 1 ni a kipan in ah 22 June kha ni 1 ni a kipan in ah missionary in ah tua tengah ka na om a, tuni ciang dong Pasian na a sem lai hing ci in ah, a thak in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah Topa na thupha hong pia in ah a full time in ah, a khat vei in ah kei a ding in ah Pasian nasepna khat zong hi in ah tua kha thu tampi tak zong om, ka theihna tampi tak zong khangsak, a tuih cung tampi tak zong Topa in ah hong guan beh in ah ama lenggah huan ah hih bangin ah Pasian na sem ding in ah tuni Topa in ah hong lungdamna ka ko hi. Amen. Tuni in zong hih tengah hih level Pasian thu gen ding hun zat dingin bel zong kilamen ngam lo in ah ka unu tawh ka kiho tak ciangin ah bangbang hileh amah na hong nei ta ahih ciangin ah, ka pai loh phamawh ding hi ci in ah khentat in ah ko pawlpi upate tawh na kiho in ah meeting ko zong na tu in ah bangbang hileh ah va pai ding hi ci in ah kiho in ah nungkal in ah pai a zan hal in ah hih tengah, Wednesday ni a maw hih, Houston ah hong tung hi ci in ah tua hong gen nuam in ah zing ciang bel zing ciang zingsang ah ciah pah ding hi. In ah ko zong Pasian hehpihna tawh, biakinn zong a zongzong ka hih laitak hi in ah ko bang no bang tampi tak na phul khin ta ko pen biakinn nei zo nai lo, ka puahsepna ka pawlpi pen innkuan 10 kei tawh ci leh maw innkuan 10 om in ah a mimal in 40 dektak khong om in ah ko tua tengah hih inn kizang in ah inn i basement mate a kizang hi in ah tulai kum 4 kum 3 val bang a kizang hi in ah ahi zongin ah tun kei ka tun khit tak ciangin ah music band song Pasian in ah a tum di a sa di zong puak toto puak toto in ah band song a ka tum tak ciang pen ka inn vengte in ah hong thuak zo nawn lo. Ka inn gei a Mangkangte nupi khat om in ah aman lungtang natna nei ahih ciangin ah a bass ging pen thuak thei lo ahih ciangin ah complain nih vei thum vei hong tit in ah bangbang hileh hih mun pan a pusuak lo phamawh di cih thu hong om in ah tua panin ah ko zong, Pasian na thu ngen in ah bangbang hileh building zong ding hi hang ci in ah biakinn ka zon laitak hi in ah zanhal Wednesday ni kong pai ni ma lian in ah tua building khat mu biakinn khat mu a lei ding in ah puaisate tawh biakinn va en. Tua ma zong ko biakinn na zong in ah biakinn thum sum khin ta maw nih pen, lap man lo ko mai a min na tuh kha in ah a thumna ciang a ko offer pia in ah a hang a sum veve in ah tun a lina na hi in ah tua pen ka hih loh hong phamawh ding hi ciang a tua ahi thei leh, sawtpi tam ken la hong ciah pah in hong ci ahih ciang a, upate thumanna zong hoih hi mate. A ciangin ah tua teng tawh kei zing ciangin ah a ciah ding hi. Tuni in ah mate hih bangin ah, Pasian kammal, i gen khop i thalak khop ding in ah hun ngah kha ka hih manin ah hampha kisa ing in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Hebru a lian 11 a neu 1 le 2-na. Hebru a lian 11 a neu 1 le 2-na. Upna neih i cih ciangin i muh theih loh i lam-etna, i lam-etnate ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a neih manun Pasian in a na pahtak hi. Ci khat beng sim nuam lai ing. Hebru a lian 11 a neu 1 le 2-na sungah upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lam-ette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a na nei manun Pasian in na pahtak hi. Ci a simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah Topa, tuni Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. In ah ko pawlpi bang bel Kawl hun tawh a pai hi in ah Zo hun pen hih tengah ka zat cilna hi kik in ah kha 7 bang Zo hun zang het lo. In ah zan a bang ka sim ding Lai Siangtho pen in ah li vei nga vei bang a simsim napi in ah awk veve lai ngei hong maisak vo. In ah hih upna tawh kisai mate tuni themkhat in ah Pasian kammal tawh tha la khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah mate den a siapan zong ci a thukhente mate game kimawl tuni thukhente sung panin ah mun khat hong teel nuam veve ing. In ah thukhente a lian 6, chapter 6 and 7. Hehpihna tawh a lemsa in ah na koihsak uh lecin maw, tua nih pen tuni hoihtakin ah et ka in ah tha la khawm ding hi hang. Hih Thukhente a lian 6 le 7na sung i et tak ciangin ah bang thu na om hiam cih leh Gideon tangthu na om hi. Gideon pen mate i neu lai tungin zong i zak ngeisa, i theih ngeisa tangthu khat zong na hi hi. In ah tuni Gideon thu ma i lian in ah Deborah thu na om in ah, Pasian in ah tua Deborah hun laitakin ah amau Deborah kipan in ah Pasian na it na zahtak mahmah ahih manin ah Pasian in amau Israel mite thupha na pia in ah amau gam pen kum 40 sung amau uk sung teng pen a gam pen lawhcing hi, a gam pen hau hi, gal om lo hi. Ahi zongin ah Deborah hun a bei khit tak ciangin ah hih Israel mite in ah Pasian hong mangngilh kik uh a, Pasian hong nusia kik uh ahih manin ah Pasian in ah chapter 6 na en le Midian mate gamdang mite khut sungah Israel mite na koih kik hi. Tua teng munah kici hiam cih leh Gideon i a pa hun laitak hi in ah amau taktak zong en lecin ngaihsun lecin Israel mite hi ve, Gideon te maw, a pa zong Israel mite hi napi in ah ahi zongin ah Pasian a nungta Pasian hong nusia tak ciangin ah Pasian in ah dan na pia in ah kum 7 sung gal kidosak hi. A galte khutnuai ah omsak hi. Haksatna tampi tak na thuak in ah tua sung tengah Gideon hong om a, amah hun tak ciang zong en lecin Pasian in ah hih Gideon mite pen Israel mite ahih hanga pen amah pen a pa hun laitakin ah mate Pasian na thei kha nawn lo uh. A hang bel Pasian bel na phawk kha bilbil ahi ve amau. In ah Pasian in dan na pia in ah kum 7 sung a thuak tak ciangin ah amau zong haksa sa lua. Bang hun tak ciangin ah mate i gam, i gei a i gamte in ah Midian mite le i te le gamdangte in ah hong pai a hong do ding ahi hiam cih lunghimawhna tampi tak tawh amau nuntakna na om hi. Tu laitak mate Kawlgam dinmun tawh hong kibang ding hi. Pidwin piatana nei uh, pipa piatana zong na nei uh. Bang hun in ah mate i galte hong pai a ei hong that ding hiam kithei lo. Tua tak ciangin a gamdangte Midiante amau kiang a pai tak ciangin ah amau i neih le lam, antehte a kipan neih le lam teng khempeuh la gep mang in ah, amau i a ganhingte uh zong la mang in ah bangmah koih nusia lo, bangmah a vek a la gah in ah a hawmpi a nusia in ah a gilkial a sih ding liang a tua dan a nusia uh hi. Tua laiteng munah Pasian in ah bang na hih hiam cih leh amau mite kiangah Pasian in ah prophet khat mate Pasian kamsang khat na khah in ah note in ah kei nong mangngilh bawl uh hi, note in ah kei hong nusia hi uh teh ci in ah Israel mite na hopih in ah tua prophet tungtawn in ah kei hong bia in, kei hong ompih in ci lecin a dang pasian hih gamte Baal pasiante bia kei le uh cin ken na galte hong zawhpih ding hi ci napi in ah amau Pasian kiangah na pai lo in ah ahi a om bangbang in ah Baal pasian na bia teitei lai uh hi. Ciangin ah Pasian in ah warning a nih veina na pia in ah tua teng munah Pasian in amah i vantungmi khat, Gideon a cih mi khat kiangah vantungmi khat na puak, na sawl in ah a neu vantungmi khat amah in na sawl in ah bang na ci hiam cih leh Gideon aw ci hi ve. A galhang a vanglian Gideon aw ci in ah vantungmi in ah amah a min na sam hi. Hih ci ngaihsun leng Gideon cih pen Sunday school ah i hih pen bang a meidawi khat, mi lau khat ci a kihta mahmah hi ve, amah zong gal kihta. Amah in a sep pen mi muh ding lau luai ciang a sel sim a, a sem mi a kihta khat hi napi in ah tuni Pasian in ah vantungmi in ah amah bangci na sam hiam cih leh a galhangpa, vanglianpa aw ci na sam hi. Tua leh tun hih ci en leng vantungmi in Gideon tua bangin ah a sap leh Gideon pen aman a thei lo maw leh meidawi lam thei lo maw ci ding leh hi lo hi. Siate khat in bang ci hiam cih leh tua a cihna pen a sawl lo in ah Pasian in Gideon teel a ama tungtawn in ah Israel mite suahtakna a pia ding hi cih pen mukhawl theikhawl ahih manin ah galhangpa aw ci a sam hi ci hi ve. Amen. Pasian in ah galhangpa aw ci na sam in ah Gideon tungtawn in ah Pasian in hih bangin ah amau minamte amau haksatna panin ah bangci ding a hong hawlkhia ding hi cih pen Pasian in amah na teel cincet hi. Amen. Pasian in ah amah a teel tak ciangin ah a neu 8 le 10na en leng ken mah hih tangah Kawl lai tawh hi zaw in ah Gideon hun laitakin ah hih danin ah haksatna hong tam tak ciangin ah vantungmi in ah a galhangpa Gideon aw, nang tawh Topa hong omkhawm hi ci a cih tak ciangin a thangah ding bek tham lo aman Topa ko tawh hong omkhawm ahih leh ci hi ve. Pasian vantungmi tungah dotna nih na dong in ah statement khat zong na koih se hi. Tua tengah bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah ko tawh hong omkhawm ahih leh, bang hangin ah i gamah hih bangin ah thusia i tuak hiam ci-in ah Gideon in na dong masa hi. Tuni ama nuntakna en leng simple mahmah hi. En zong ngaihsun leng mate, Kawlgam ah tuni bang hangin ah ei Kawlgam hih bangin ah sese in ah siatna tuak ahi hiam? Dotnopna tampi tak om ding hi. Gideon mah bangin ah i haksatna i tuak tak ciangin ah, bang hangin ah kei hih sese ka hiam? Bang hangin ah i gam hih sese ka hiam? I gam bang hi leh mate, UN te nangawn in ah hong en nuam lo liang, hong kinusia liang ahi ve. Bang hang hih bangin ah i tuak sese ahi hiam? Pasian in ei tawh hong omkhawm ahih leh bang hangin ah hih bangin ah i tuak hiam ci-in ah amah in ah vantungmi kiang na dong hi. Tua tak ciangin zong beh lai, na dong lai hiam cih leh, i pu i pate hun lai-in ah Egypt gam panin ah Pasian in a vangliatna tawh i pu i pate hih Kanaan gam ah hong paipih cihna, hih na lamdangte, Topa ompihna khutmate pen koi ah om ahi hiam ci-in ah Pasian tungah hong dong hi, hong question nei ta hi. Hih pen a lauhuai mahmah zia, bang hang hiam cih leh Pasian tawh ei Tapidaw nuntakna i gamlat tak ciangin ah i dot lohpi ding hong kidawng kha hi. A taktak a cih leh Pasian a dot ding pen, tua question te pen Pasian a dot ding hi lo in ah, Pasian in amah cikmah hun in ah nusia ngei lo hi. Amen. Pasian in ei mite, a tate, a sisan tawh hong telsate pen cikmah hun in ah hong nusia ngei het lo Pasian hi. Halleluiah. Tua in ah ahi zongin ah amah i haksatna, a gambup ah a tuakna a muh tak ciangin ah ngaihsun thei nawn lo ahih manin ah, Topa aw, bang hangin ah hih danin ah ko gamah hong tuaksak na hiam ci-a Pasian pen dot lo ding question na dong kha sese hi. A taktak ah ama dot ding pen bang hiam cih leh, bang hangin ah ko hihte, tua ko bang sem kha, bang bawl kha ka hih manin ah Pasian in ko hih danin ah hong hih kha hiam cih pen amah le amah a kisit ah a dot ding hi, na hi zaw hi ve. Pasian na hi lo. A taktak ah sim leng, hih Thukhente a lian 6na a neu 1na panin ah sim ciat leng, hih Gideon, Israel mite in ah Pasian nung nusia in, Pasian deih lohnate sem ahih manin ah Pasian in amau nusia in ah dan a pia hi. Pasian in Israel mite nusia masa hi lo in ah, Israel mite in ah Pasian a nusiatna hangin ah hih haksatna a tuak kha ahi zaw hi. Amen. Tua pen a theih khak in ah kisam mahmah hi. Amah in bel a pa tungtawnin ah bel, pute pate lai-in ah bel Pasian ompihnate bel za kha mah hi. Hih tengah bang kisam sak kha kei hiam cih leh, Pasian deih vet lohna khat pen, a kitel setset khat pen bang hiam cih leh, ama lo buangin ah a dang kuamah a bia dingin ah Pasian in ah deih het lo hi. Biakpiakna tawh kisai ahih leh bel Pasian in ah serious mahmah ahi ve. Leitungah mate ei mihingte a kicing om lo a, i sepna, i bawlna, khialhna tampi tak zong om hi. Kimaisak hi, Topa in hong maisak hi. Ahi zongin ah hih biakna tawh kisai khialhna, i Pasian nungtolh a, i Pasian nusia a, a dang pasian i biakna ahih leh bel Pasian heh mahmah hi. Deih het lo hi. Paikhiatna 20 a neu 3na sungah, kei lo in ah a dang pasian kuamah bia lo ding hi uh teh ci. Pasian in ah siang setset a, against ahih manin ah, ahi zongin ah amau Pasian na nusia kha sese ahih manin ah tuni amaute pen Pasian in ah dan piakna in ah themvei sung bangci dia na paikhia hi. Pasian biakna tawh kisai Pasian serious mahmah in ah, Thuciam Lui sungah en leng, amah a bia thei lo, a biakdan siam lo ci dia, hih Pasian biakbuk tero, mate tero a cih om in ah, tuate lakah ni khat ni tak ciangin ah Aaron i tapa nih, siampi Aaron pen siampipa hi in, amah i tate zong pen siampite mah hi in ah, Pasian tau biakpiakna, meihal biakpiakna pia dingah pai ei ve, tero. Tero pen ei pau a bang a le, biakbuk, Pasian biakbuk ah amau hun lai-in ah a pai tak ciangin ah, amau siampite i tau in bel biakbuk, meihal biakpiakna pongman a sepna ahi, pongman a nasep khat ahi ve maw. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah Aaron tapa nih in ah bang na hih hiam cih leh, tua biakbuk a lut tak ciang siangtho lo in ah bang tawh na lut, zu na kham in ah, zabit wine na dawn in ah, zong bangci dia, pengnawng om lai ding ahi ve. Ahi zongin ah a zing ciang pen meihal biakpiakna pai sep ding a, amah tau in ah ciang a pen nampipi ma biakbuk sung na lut in ah, Pasian in deih het lo hi. Amah i biakna sung a siangtho lo peuhmah tawh a lut pen Pasian in deih lo ahih ciangah bang dan a pia hiam cih leh a tapa nih pen a hingpi pen meihal in ah that ziau hi. Aaron i tapa nih a sial le a hingpi ah pen Pasian in meihal in ah tua biakbuk sungah that suk hi. Biakna tawh kisai ahih leh Pasian pen serious mahmah hi. Amen. Amah i nusiat ding zong Pasian in deih lo a, amah deih lo a siangtho mun sung lakah a siangtho lo a i lut leh zong Pasian heh mahmah hi. Ahi zongin ah ei thuciam hih ei hun tak ciangin ah Pasian hehpihna tampi om ahih manin ah tuni eite tampi tak a nungta hi hang. Amen. Tuni in ah a tak a diakdiak in ah ei Zomite lakah community ah pai leng, mate, a tuamtuam kizang ahi ve maw? A pualam ah Sara Tuibung khai nin. Thuciam lui dan in ah hih dan in ah kizang leh i pawlpi bup ah koikoi ah i om zong a langval pen a kisilum ta ding ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in amah hehpihna tawh mate tuni eite amah phat ding bia ding in ah i hih bangbang in ah tuni Topa nang le kei hong sang lai hi. Tua Pasian hehpihna hi. Halleluiah. Hih hehpihna hun ah i om eite a ding in ah Pasian in amah hehpihna tampi tak ei mathaihna mate ei kilawm loh ding zah khat ding a val in ah tuni Topa in ah nang le kei hong hehpih hi. Halleluiah. Tua bangin ah Pasian in ah serious a nei mahmah napi in ah hih Israel mite in ah amah a nusiat tak ciang Pasian in na sa mahmah hi. Samkik napi in ah na sang lo uh hi. Tua tak ciangin ah aman na dong in ah Pasian tawh na kigamla ta ahih ciang a, tua tak ciangin ah hih Gideon i a pa bangin ah Pasian hoihnate bel gen kha leh kilawm ahi ve. A pate hun lai pen Pasian a kibia, a pa hun lai nangawn in zong amau Israel mi ahi hang a, a nungta Pasian na bia lo in ah Baalte i pasian na bia ahi ve. Ahi zongin ah Pasian hoihnate bel na gen kha sam hi leh kilawm. Ahih ciang a hih Egypt gam ah i pu i pate cih khawng pen a pa in ah na gen kha. Ahi zongin ah a pa i gen khak loh thu pen bang hiam cih leh Pasian itna hoihna bek gen ding hi lo, Pasian i thukhenna zong i gen ding thupi hi. A tate tua leh amah Gideon hun tak ciangin ah bang hangin ah amah khangno khat ahi ve maw? Khangno khat a zi nei nai lo khangno khat hi in ah ko hun tak ciangin ah hih mawhnate hihte a bang hangin ah piang hiam cih pen aman a thei lo takpi ahi ve. Bang hangin ah hih danin ah tuak hiam? A thei lo takpi ahi ve. A kisap taktak pen bang hiam cih a pate in ah hoihtakin ah Pasian thu sungah a pattah loh hangin ah a tate in ah a thuak a ahi zaw hi. A pate a nute in ah hoihtakin ah a tate mate Gideon-te Pasian kammal sungah hoihtakin ah na hilhin na thuhilhin ah paipih leh tuni kuamah in Pasian na nusia kha lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni nute pate ei hih tangah i om tak ciangin ah i tate pen culture tuamtuam, pau kibat lohna tuamtuam ah sangkah a nasem ahih manin ah i tate pen ei ngiat in ah Pasian thu i hilh ngiat kei leh, Pasian it thu i genpih ngiat kei leh pen nidang ni khat tak ciangin ah Gideon tak bangin ah haksatna hong tuak ciang Pasian tungah mawhna hong zong thei ding hi. Tua ahih manin ah amah in zong kei bang ci ding? Hih mawhna ko mawhna le hi lo. A bang hangin ah hih gamah piang se hiam? Ci-in ah Pasian tungah dotna nih na koih in ah a tawpna statement khat ah bang na khia hiam cih leh, a lungkia in ah bang na ci hiam cih leh, a neu 13 bang na ci a, Pasian in tun ahih leh bel ei pen hong nusia ta hi ci Pasian in. A Kawl lai in ah ယခုမှ ငါတို့ကို ဘုရားက စွန့်ပစ်ခဲ့ပြီ ci ve. Pasian in ei hong it nawn lo hi. Pasian in ei hong it nawn lo hi ci a, hong nusia ta hi ci a khensatna khat a tuak thu tawh aman na khentat hi. Ahi zongin ah Pasian in tuni amah Pasian in a nusia hi lo in ah mihingte in Pasian a nusia lam tuni Pasian in amah phawksak hi. Na sam in ah galhangpa aw Gideon ci na sam in ah ama dinmun lian ah tua teng mun ah bang en leng bang kimu hiam cih leh, Israel minam, minam 12 om ahi ve maw? Topa aw ci, aman a khatna a haksatnate a tuak tak ciang Pasian pen question na dong bek tham lo, Pasian tungah tantaya seih lungmuan lohna bek nei bek tham lo, amah le amah nangawn a kicing a kimu nawn lo. Self low esteem kici in ah amah le amah nangawn bangmah hi nawn lo nangawn a na kimu ahi ve. Kei bang hi lel tak ka hiam ci-in ah vantung mipa kiang na dong hi. Kei pen, kei mihing khat, kei kia khat, mate hih Israel minamte lakah a beh lakah zong a niam penpen hi. Innkuan sungah zong a nau penpen khat hi-in ah ken bang danin ah hih bangin ah Israel mibup pen hih zo ding hiam, bangci a honkhia zo ding hiam cih amah le amah kimuan lohna nangawn hong nei zenzen hi. Tua pen koi pan hong pai hiam, Pasian tawh a kigamlat luatna panin ah, Pasian tung muan lo bek tham lo, amah le amah zong hong kimuang nawn lo a. Tua le koi tangah a dang Israel mite om hi, ko sang a sang zaw, a lian zaw minamte om, bang hangin ah Pasian in sawl lo hiam cih zong na dong thei lai ding hi. Ahi zongin ah Pasian in a thu hoih pen kau mate, good news in bang hiam cih leh Pasian hih a niam penpen, bangmah ahi lo penpen, a nei lo penpente nangawn Pasian hong mangngilh lo, hong hopih hi cih pen tuni i theih ding thupi hi. Halleluiah. Gideon in ah amah haksatna, amah kuamah thei lo ding hi cih laitak nangawn in ah Pasian in amah kiangah, amah tektek ah va pai in ah na hopih hi. Topan amah phawk hi. Amen. Topan tuni nang le kei zong phawk hi. Halleluiah. I nuntakna haksatna tampi i muh tak ciangin ah, i dotnopna tampi, mate, leitungah ei a tu i cung experience tampi i muh tak ciangin ah, aw, kei bang tuak se ka hiam? Kuamah hong phawk kei si e, kuamah hong nohset kei si e, kuamah hong hopih kei si e, i cih hun zong om thei hi. Ahi zongin ah Pasian in nang cikmah hun in ah hong mangngilh ngei lo hi cih pen tuni a thakin ah thang pia nuam ing. Amen. In ah Gideon in ah Pasian tungah tante ah zong na lut a, tua teng tak ciangin ah Gideon ah bang na dong hiam cih leh, Topa aw, nang Pasian na hih takpi leh, mate, na lamdang khat hong bawl in, na meilak khat ah maw khat hong sem in ah, nang Pasian na hih takpi leh hih teng munah na ngak inla kei va pai ning in ah biakpiakna buk khat hong hih ning, meihal biakpiakna khat hong hih ning in ah, tua nong san leh tuni nang Pasian hih teci pen ken hong tel ding hi ing ci in ah, Gideon zong na paipah in ah keel khat na go. Keel khat na go in ah keelsa le keelsa tui na la in ah, vantung mi kiang pai in ah, mate, meihal biakpiakna bawl ahi ve. A sate la in ah, tua tak ciangin ah vantung mi in ah bang hiam cih leh, tua a sate a ciang khut tawh a lawn tak ciangin ah mei kang in ah, mei a kat tak ciangin ah meihal biakpiakna hong piang hi. Tua mei katna zong pen a khiatna om hi. Bang hang hiam cih leh hih thuciam hun laitakin ah, hih Tero hun lai maw, thuciam hun laitakin ah biakbuk om ahi ve maw. Amau a paipaina biakbuk kilam in ah, a siangtho biakbuk sungah meihal biakpiakna kikoih a pualam ah, tua tak ciangin ah a siangtho mun ah zong mei biakpiakna kinei. Tua tak ciangin ah a siangtho penpen mun ci in ah gandah thum na kikhen ahi ve. A pualam penpen ah pai lecin meihal biakpiakna amah a sate, mate, kihal in ah, a nihna a siangtho mun ah paite a gil sunga van pawlkhatte na kihal in ah, tua tak ciangin ah a siangtho pen mun ah kuate bek pai hiam cih leh, siampi lian pente bek kipai in ah, tua mun ah pen mei kihal lo in ah a sa kitawi ve. A pualam ah mei kihal. Siampite in a sing, meihal in sing zong Pasian in ah a teisei a, mate, detail ah a koih bang singte zang ding cih. Mihing in hal ahi ve, nam nih maw. A biakbuk sungah le a siang pen mun ah mei biakpiakna mihingte in bia. Ahi zongin a siangtho mun taktak ciangin ah mihingte in meihal nawn lo. Tua tengah pen bang hiam cih leh Pasian i vangliatna, Pasian hong kumsuk tak ciangin ah ama vangliatna hangin ah tua a sa pen mei hong kuang ahi ve. Tua mei hong kuan cih tak ciangin ah bang a khiatna bang hiam cih leh, tua biakpiakna pen Pasian i sang hi cihna i a khiatna khat na hi hi. Tuni Israel mite tampi tak biakpiakna om ahi ve Tero ah. A biakpiakna khempeuh Pasian in mei na hal lo, cihnopna sang lo. In ah tuni Gideon in ah tua biakpiakna a pai tak ciangin ah Topa hong sang in ci a, a hih tak ciang vantung mi in a khut ciang khut tawh a lawn tak ciangin ah a mei kuang ahi ve. Namtui biakpiakna, namtui Pasian in a sang hi cih pen tuni aman hong thei ta. Hong theih tak ciangin, okay, tua leh Pasian taktak hi ve te maw ci a theih tak ciangin ah a tha hong lawp in ah, tua tak ciangin ah a tha hong lawp in ah, tua tak panin ah Pasian tawh, amah i Pasian tungah nidang lai-a Pasian tawh a kitheih ma, a muh loh ma, tante ah a question dopnop khempeuh pen Pasian in a phi na pia ta. In ah amau i relationship, mate, kizopna pen nidang hun lai-in ah Pasian mangngilh, Pasian nusia in a pai hangin ah tuni Pasian hang bek mah in ah Pasian mai uah amau a om tak ciangin ah, relationship a ngah tak ciangin ah amah zong lungdam in ah, tun tua leh amau pen galdo dingah a pai lo hong phamawh ta hi. Ahi zongin ah Pasian galdo masa phot lo in ah bang hihsak masa pen hiam cih leh, a lian 6, a neu 21, 25na sungah Pasian in a hihsak masa penpen nasep khat pen bang hiam, galdosak lo in ah a pate i pasian tau, Baal i pasian tau pen susiasak masa hi. Tuni ute naute, Pasian tawh nisim in ah i kalsuan nop leh, i pai nop leh Pasian deih lohnate i nusiat ding thupi hi. Amen. Pasian hihsak masa pen a Baal pasian tau na susiasak in ah hihte hemkhia ding kisam hi. A diakdiak in ah ei, mate, Pasian nasemte ahi zongin ah, biakinn sungah mate, biakna tuamtuam ah, hi kei leh mun tuamtuam ah leadership position mate, makaih khong i hih leh pen Pasian tawh i kalsuan ding kisam in ah, Pasian deih lo nate i nusiat ding thupi mahmah hi. I kihen khak het lo ding thupi mahmah hi. Amen. Tuni Pasian tawh amah pai nuam ta, a relationship hoih ta, Pasian tawh kalsuan nuam ta ahih manin, ahi zongin a inn ah a biakpiakna Pasian Baal hi, Pasian taupi om lai Pasian nusiasak hi. Tuni i nuntakna i nusiat ding tampi tak om ding hi. A baih lo zia tampi tak om ding hi. Amen. Pawlkhat i nusiat ding om hi, tuate na nusiat lo na tuni Pasian tawh kalsuan thei lo ding hi teh. A telsiam ding na Topa na thupha hong pia ta hen. I nusiat ngiat ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen amah a siangtho ngiat Pasian hi na, amah tawh i kalsuan nop leh tuate i nusiat ding thupi hi. Sum le pai i kihehna zong hi thei, siangtho nuntakna zong hi thei, a nampi tuamtuam i Baal pasian ci-a Pasian taupi bel hi kei inteh, a hang a form a tuamtuam in ah i nusiat ding. Mate, khat veivei le zong mana mate i kiphatsakna ahi zongin ah, i kihisakna ahi zongin ah, Pasian tawh i kalsuan nop leh i nusiat ding tampi tak i nusiat ngiat ding thupi hi. Tuate tawh Pasian tawh kipai thei lo hi. A hihsak masak pen amah Baal pasian nusiasak masa hi. Tua tak ciangin ah tun amau tawh Pasian tawh pai nuam in ah khat veivei Pasian tawh i kalsuan tak ciang Pasian in Topa in ah hong nusiat ding khat, hong sawl khat om leh pen a baih lo keu ding hi. Baih lo pipi mah zong i hih tektek kul ding hi. Gideon zong a pa i Pasian tau pen a susiat a sawl hang a hih ngam pak lo, lau mahmah ahih ciang a, sun a hih ngam lo ciang zan a mi lup laitakin ah a sawltak sawmte la in ah kuamah theih lo kah na susia in ah Pasian tau khat na koih ei ve. A lawmten a theih tak ciangin a heh mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tau pen amau gambup ah Baal pasian a bia ahih manin ah tua susia leh pen bang hiam cih leh teidan sih thuak ding hi ta. Tua thei laupi napi ahi zongin ah Pasian in susiasak ahih ciang a thumanna tawh haksa pipi a Pasian thu mangin ah a susia hi. Amen. Tuni Topa in ah i nuntakna hong nusiatsakna pawlkhatte zong hong baih het lo ding hi. Ahi zongin ah thumanna tawh, Pasian thu i manna tawh i nusiat veve hong kul ding hi. Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah a thunget tak ciangin ah eite mawhna hangin ah eite a ding thu ngetsak a, baihsa het lo hi. Topa, a hi thei leh hih hai hong henkhiasak in, a cih ngeungeu a khitui luang a tal pan a si luang nget a, ahi a ut het lo ahi zongin ah ei it lua, hong it lua ahih manin ah tua a ut lo pipi a na khat cin, mate, bangci thumanna khat tawh na ci hi. Tua pen i zawh loh pipi a i thumanna tawh i zuih pen Pasian lungtang va lawng kha mahmah hi. Amen. Tuni Topa in hong nusiatsakna om leh i nusiat ding thupi a, i hih zawh kei ding leh zong tuni Topa kei ah om in. Kei hih munah, mate, lomyauh cin, hih munah kei suahtak nuam hi. Hih munah Topa hong hopih, hih munah kei nusia nuam ahi zongin ah ka ci le sa tawh zo keng Topa hong honkhia hi in ci a, Kha Siangtho i Pa Pasian kiangah thu ngen in ah hih leng tuni Topa in ah nang gualzosak ding hi. Halleluiah. Ci le sa tawh i zawh loh thute pen Pasian in kiangah thu ngen leh Topa in nang gualzosak ding hi. Amen. Khat in ah India ka pai cil in ah kei zong Lai Siangtho full ah tuma kum 12 lai khawng in ah ka man khit tak ciangin ah kunza na thei lai kai ve. Kunza na thei kai ciang a India sangka pai ding hi ta. Kunza pen Zangkong pan a, Zangkong a kunza le Kawlpi a kunza kibang lo ai ve. Zangkong a kunza te ve hatang tawh kibang. A kuntite pen hatang tawh kibang neu kiukiu in ah lim ai ve, a zate zong tampi tak lim. Tan 8, tan 7, tan 8 lai a kei a, ko inn nuai a Yuzana om in ah Mizote om, Mizote om, amau kunza sai na hong kong zong sai hi in ah kei sai ngak a om den kai ciang kunza zial thei. Hong hilh ngiat in ah zial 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 ne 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 thei in ah a tawpna siam mahmah ta. In ah tua dan teng tawh Pasian na sem ding hi in ci a ka ki-ap tak ciangin ah kuamah hong um lo hi. A kei ki-ap masa hi lo, ka pa in na gen masa. Ka pa pen kikhopna hat mahmah, Sia Mung in nak theih lo ding. Yuzana bup ah ka pa a thei lo peuhmah om lo. Ci liang ai ve, lawmte bang, Yuzana na pa le na pa a thei lo bel kuamah om kei de, khui tang ti de ci mawk ai ve. Ui nangawn in na pa thei hi ci mawk ai ve. Kikhop pen hat ci tak a hat in ah ka tapa a neu pen pan ah Pasian na sem ding a cih tak ciangin ah pawlpi sungah ko Full Gospel siate kuamah um lo hi. Ka nuntakna et tak ciang etteh huai ding om lo hi. Kunza ne a, kik zong pai lo, sam san cheu chau a, tung zel, hi ci zel, kala tuamtuam in ah hong et tak ciangin ah i puatham hong et tak ciangin ah um bel lo hi. Siamah Nem bang a thei om dih ve cin. Hi sei uh, hi sei uh ci kei amah bang. Thu ngen kawm in ah, ahi zong ei in ah hum zel ahi tak ciang bel a khut nga thu bel hong piak lo phamawh. Sei, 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 hi sei, hi sei, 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 sei ci pong kei e. A kam tuam pau le hi si, a Teizang pau le hi si. Sei, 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 hi sei uh ci sei in ah hong um lo ahi ve. A ka pa in ah zum het lo in ah ci teitei in ah India gam ka pai tak ciangin ah kei zong bangbang hi leh Zangkong pen pai kik lo deuh, kunza pen 2000 man lei ka tam peuhmah tawh hun lai. A bungpi nga bang pha ka bag sungah koih lian. Aizawl ciang khawm dih ci lian e. Ngaihsutna tawh koih lian e. Ahi hanga Kawlpi ka tun leh hong bei. Hong bei tak ciangah ka paipihte Sia Joseph Thang a cih leh, Prophet Piu mate, siampi, Pasian kamsang nupi khat om ahi ve. Tua in hong thei e. Kawlpi ka tun ciang Kawlpi a kal khat na om kha, na tam kha ci se in ah. Amah pen UPC te na thei in ah. Kim San ci, oi, na bag sungah bang om ahi a ci, bangmah om kei a ci. Ken thei kai maw hong ci e. Tawpna khem theih nawn lo ciang a hon le kunza bung vive. Tua ciangah, nang Lai Siangtho sang ka pai dih hite, hite tawh sai lo ci in ah. Deihtaka thu hong ngetsak in ah, i sam khong kai mang, puan khong kai, hong sik cil, hong phih, hong hi ci ziahziah ka lai sai. Nak nat dan, tua tung, tua zawh na ngam nawn lo amah mai-ah. Tua leh nang koi ciang zui ci, Aizawl ciang ci, pharawm e ci. Aizawl, Kawlpi ah kunza kibang lo lel a, Kawlpi ah kun ti ciangah pek deda mate, hih sumtang tawh kibang. A limna hong kibang lo. Aizawl ka tun tak ciang, Aizawl a kun tite ciang a tang pum hih khutpi ciang ciang bang pha e. Pum khat hi zia thong tawh, kunte tawh teng hi ci hi na, a kine hi zia thong pauh na thei mahmah lo. Haksa na om. Kawlgamah Lai Siangtho sang ka kah lai zong, nek kawmpipi a sang kah in ah. Kunza nih muam in ah nih vei khong phih khit ciang khan sungah tu, minute 45 sung muam phiuphau a Pasian thu ngai kai ve. San ciuciu ka ha teng san bek hi lo vom zeze. A hanga ka pa mai hangin ah, kei hangin ah ka pa zum kha le ci in ah hum sel khong pai le pen. Bang hi ka hiam ci hih mi chawngte om ei ve maw. Tuate hih mi chawng luite lai in ah zasan gawina sang gawi kai ve, a zan vui. Gawina tua tawh ka ha nawn. In ah kang kik e, a hanga si tampi luang e na lua. Hanciam, tua ciang ken zong hih nawn lo di ci a khentatna zong nei. A hanga ngah zo lo. Ci le sa tawh ka hih cianga maw, kha nih kha thum khit cianga na nuam kik zel, na lo ding ci len hih dang hong pia ngei lo lawm tata nong a free hong nuam citciat sese lai cianga kina kha zel. Ahi zongin ah, a tawpna India gam ka tun tak ciang ka sangkahna ka tunna kipanin ah pen na thei nawn lo. A sang pualam zong pusuak thei nawn lo, pau zong thei lo, Mangpau zong thei lo, Hindi pau zong thei lo, hi phot ahih cianga. I lawmte le Kawlgam mi vive hi napi in ah Kawlpau tawh hong hopih nuam vet lo se nong e. A Mang tawh pau tawh bang hong hopih en le mal khat zong thei lo cia bangmah hih thei om tuan lo. I diuhta zong haksa pipi om in ah thu ngen lawmte in ah tua dan ahite hong sam in la nga in bawlung sui khawm ni cia lawm hoih zong na ngah kha in ah tua dan teng tawh thu ngen in ah ka hih tak ciangin ah tuni ciang no a zang lo a tuni Topa in hong koih hi. Halleluiah. Kum 10 val sitsit ta hi. Bangmah zang nawn lo a Topa in hong koih hi. Thungetna i zawh loh Zangkong lai pakin a kum 2 sung bangin ah hanciam, na hanciam lua. Deih lo ut lo napi in ah hanga duh zel i cianga kina kha zel ahi ve. Hanga Topa kei hih thei nawn keng ei, ngah nawn keng ei. Hih na mailam ka Pasian nasepna a nausit mate hong nawngkaisak hi le bel tawh ka zawhna ding hong pian ci dia lawmte tawh thu hong ngetpih ahih tak ciang pen a zawhna tuni Topa hong pia hi. Halleluiah. A dikah bang hiam i zawh nopna, i nutsiat nopna, i lungsim commitment khat i koih masak ding kisam hi. Tua pen i hong gualzawhpih, hong panpih ding pen Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Thu ngen in tuni i nuntakna mate haksatna tampi om le zong, okay, Topa, kei hih tawh kipelh nuam in, hih tawh hong nusia nuam in tha hong pian ci-in ah ngen leng tuni Topa in ah gualzawhna pen hong pia hamtang ding cih pen hong gen nuam hi. Halleluiah. Haksa pipi a i nutsiatnate Pasian a lungsim na lawng kha mahmah hi. Tuni Gideon in zong a pa i Pasian tau a nutsiat ding, a susiat ding pen lau mahmah hi. Tua kei leh a si ding hi lai hi. Lau pipi mah a, ahi zongin ah Pasian in deih lo ahih tak ciangin ah thumanna tawh a nutsiat tak ciangin ah Pasian in gualzawhna na pia hi. Halleluiah. A telsiam dingin ah tuni Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin ah tun Gideon te Pasian tawh amah kizopna hong man ta, Pasian deih loh munte, Pasian deih loh nate zong hong nusia ta. Tua leh tun amau galdo ding hi ta lo maw, galdo a pai maw cih leh pai pak lo hi Gideon. Bang na ngak hiam cih leh a neu 34 sungah, a lian 6 a neu 34 sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian i Kha Siangtho amah tungah a om mateng, a om dong ngak hi ci. ဘုရားသခင်ရဲ့ ဝိညာဉ်တော် သက်ရောက်တဲ့အထိ ci. Pasian i Kha Siangtho amah tungah a ompihna a ngah mateng galdo tua om hi. Amen. Tuni Topa nong ompih ding hi. Topa tawh i relationship zong kicing ding hi. Ahi zongin ah tuni i paikhiatna, i galdona, i pai, i sepna bawlnate bel ei thatang hat tawh hi lo in ah Pasian i Kha tawh, mate, Pasian ompihna tawh i pai ngiat ding thupi hi. Gideon hih tangah pilvang sa mahmah hi. Topa nong ompih hi lo hiam? Topa nong gualzopih ding hi lo hiam? Topa kiang pan zong kamciam ngah khin hi lo ka hiam? Va pai lel ve, va do lel ve, do lo hi. Pasian i Kha Siangtho na ngak sitset in ah, bang hang hiam cih leh aman thei hi. Topa Kha Siangtho, Topa ompih lohna tawh ka pai leh ka zawh phial zong un ah to lo ding hi, sum teitei ding ci thei hi ciangah Pasian Kha Siangtho na ngak sitset hi. Thuciam Thak sungah Sawltak a lian 1-na sungah Topa in ah bang ci hiam cih leh, ama i sawl hi, ama i တပည့်တော် mate, a sawltak 12te tungah koimah na pai kei un, hih munah Kha Siangtho na ngah mateng mission zong kuan ken ci hi ve. Kha Siangtho ngaksak masa hi. Gideon in zong hih teng munah Kha Siangtho a ngah mateng galdo lo a na om hi. Tua tak ciangin ah Pasian in ama tungah Kha Siangtho ompihna a ngah tak ciangin ah ama i beh le phung teng lakah taman mate, tangmi kha in ah koi pai ni, tun tua kipanin ah ei Pasian in ei tawh ompih ding hi, i galte tawh do ni ci-in ah mate, khayaing tuamtuam, state tuamtuam ah amau minamte kiangah tangmi kha in ah hih bang ci a, setta mate, galkap mi dingin ah aman na zawn hi. Tua tak ciangin ah mi bangzah amah kiangah na pai hiam cih leh, mi 32,000 in ah galdo dingin ah ama i makaihna tawh hong pai ta uh hi. Tua leh Pasian in bang na sawl hiam cih leh, hih mite tam lua, mi 32,000 pen tam lua hi ci. A galte mi bangzah om tua leh, a galte om zah kigel lo, a hang a sehnel za in ah tam hi ci hi ve. A galte i pamana mate amount pen kisim zawh loh, gal tampi om, ahi zongin amau pen sawh mi 32,000 bek a gal do thei dingah om hi. Ahi zongin ah Pasian in ah na mite tam lua hi, khiam in ci-in a gen tak ciangin ah, tuate sung pan ah no a lau om leh, galdo ding a lau na om leh ciah un ci a sawl tak ciangin ah mi 22,000 na ciah kik uh hi. A tawpna 10,000 bek cian hi. 10,000 bek a cian tak ciang, okay, tua leh tun gal va do ni ci leuleu. Pasian in Gideon hopih leuleu. Hih 10,000 zong tam lua hi ci. Tua leh bang ci ding hiam cih leh Pasian in a mi 10,000 te na ze-et in ah a tawpna ah mi bangzah bek cian hiam cih leh mi 300 bek cian hi. Eite a ding mate ngaihsun leng, i haksatna tampi pen Gideon a dingin ah a galte pen sim zawh loh, sehnel za a tam haksatna pen Pasian a dingin baih mahmah hi. A yiti mahmah, a thupi mahmah pen bang hiam cih leh tua i biak Pasian i muan ngiat ding thupi hi. Amah muang nak leh tuni Pasian in ah Gideon tungah bang kamciam na pia hiam cih leh, hih mihing gal khempeuh na galte pen mihing khat tawh na kilai mah bangin ken gual hong zosak ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua kamciam Pasian in ah Gideon na pia hi. Hih mi 300 a tel tak ciangin ah bang danin ah na tel hiam cih leh, Pasian in hih mi 10,000 te sung lak panin ah tui na ze-et tak ciangin ah tui a dawn mi, khukdin tui a dawnte le khukdin lo a khut tawh hih ci tui la a liakte khen in ci hi ve. Hih ui bangin ah hih tuite a khut a la a liakte pen teel in a cih tak ciangin mi 300 bek cian ahi ve. Tua leh bang hangin ah Pasian in ah ama mite ui tawh teh sese mah hiam? Hong sim a bawlna maw? Tuni ei mite en le nang, khuine tu de, ui tawh kibangte cia kuamah deih het lo ding ahi ve maw? Pawlkhat a thauh piante nang voknu ci le beng a lungkim het lo ding ahi ve. Pasian in amah nungzuite ui tawh teh ve. Hih ui bangin ah tui a liakte teel in ci. A khiatna pen bang hiam cih leh uite pen ganhing khempeuh lakah a citak penpente hi. Pasian in amah tawh nasem nuamte pen, nasem, na lianpi a sem nuamte pen a citak mahmah mi kisam hi. A ut bekbek mi khong tawh kingah lo. ဝါသနာပါရုံမျှ tawh kingah lo. Kei ut ing galdo ding cih tawh kingah lo. I si zongin, i gualzo zongin, kei Pasian nungzui ding cih khentatna a citaktak mite a kisam hi. Tua tak ciang Pasian in uite tawh tehna pen tua hang hi zaw hi. Uite pen ganhing khempeuh lakah citak pen, သစ္စာရှိ nei penpen ahih manin ah Pasian na teel a, a tawpna Pasian in gualzawhna a piak tak ciangin ah tua mi 300 bek tawh pen gualzawhna a pia hi. Halleluiah. Ei a ding i haksat mahmah i muhte, i mit muh tawpna ciang i galte nangawn pen Pasian in mi hizah tawh Pasian gualzawhna a pia thei hi. Halleluiah. Pasian deih pen bang hiam cih leh a citakte Pasian in deih hi. Amah tawh nasem nuam ahih leh a citak mahmahte tuni Pasian in a hong zong hi. Tuni nang le kei zong a citak dingin Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Johan a lian 4, 24 sungah Pasian pen kha hi a, amah a biate pen kha lamlatna le citakna thumanna tawh a biate a bia ding hi ci. Citakna tawh a bia ngiatte mate bangbang hi leh si zongin ka hing zongin ah Pasian lamah mapang ding hi ci a khentatna a citak sisiatte tawh bek Pasian in na lianpi a sem thei Pasian hi. Halleluiah. Tua bang lo tawh Pasian in hong sam khol lo ding hi. I citak mahmah i omna munah daung cahcah pia cahcah ama lenggawan i mapangpih ding nakpi takin a thupi. Halleluiah. Bangzah ta in ah gal a tam phial zongin ah Gideon a dingin ah Pasian pen ama dingin ah gualzawhna pen a pia khinsa hi setset hi. A do ma pekin ah Pasian amah zosak ding cih pen kamsangte tungtawn ah a gen khinsa hi. Gualzawhna zong Gideon khut sungah omsa hi. Ahi zongin ah tua gualzawhna a ngah theih nading pen bang kisam hiam cih leh upna tawh Pasian muanna tawh i kalsuan masak ding thupi hi. Tua pen Pasian in deih hi. Joshua-te hun lai-in zong Moses in nusiat tak ciangin ah amah in tun makai ta ding hi ta. Lau lua. Tawlai in gangsang om nawn lo. Lau lua ahi zongin Pasian nang tawh kong ompih ding hi ci-a li vei setset in amah na hopihna kamciam hi. A taktak a bel ei Pasian a um Pasian tate a ding i galdona pen gualzawhna vive hi. Upna tawh i kalsuan masak ding kisam. Tuni nang le kei Topa in ah eite leitung a na khempeuh pen singlamteh tungah zo ta hi. It is finished mate. Na khempeuh ka zo khin hi cih Topa i sepsate tuni en kikin ah muang leng tuni Topa in ah thupha hong pia ding hi. Ei pen bangzah ta hampha hiam cih leh Topa i sepsate, a sepsate pen tungah en in ah ei kikalsuan pen ei upna hi. Ahi zongin ah hih thuciam lui hun lai-in ah Topa sep ma amau pen upna tawh a kalsuan taktak ahi ve, ngaihsun leng. A paikhiat kei leh ngah lo ding. Amau a pen mate Pasian in tua upna tawh kalsuan tektek kul uh. Amau gualzawhna pen khut sungah om nai lo hi. Tua pen upna man taktak tawh deihtak a a nawt tak ciang Pasian in na pia hi. Ei hun tak ciang pen Jesu in ei a ding hong semsa hi cih pen a sepsa nangawn pen i up zawh kei leh bel a man hi ta mawk ahi ve. A man hi ta mawk ahi. Topan sem khin ta hi, zo ta hi cih pen ama muangin, ama i sepsa muangin tuni kalsuan leng tuni Topan ah nang le kei thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah tuni Topan ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Samuel masa a lian 17 a neu 47na sungah bang na ci hiam cih leh, "For the battle belongs to the Lord." Gal bang a le ei pawn. Galzawhna in Topa hang hi ci, hong maisak vo Zopa, Zolai, Tedim-lai tawh sim ngei lo kai cia. "For the battle belongs to the Lord." Gualzawhna Topa hang, ei sep ding hi lo hi. I do ding bek ei tavuan hi, ahi zongin ah Topa in tuni a hoihna khat ah pen i gualzawhna pen i khut sungah tuni Topa in nang le khut kei sungah goihsa hi cih pen tel leng tuni i nuntakna tuni in ah a thakin ah Topa in ah thupha hong pia ding a, upna zong khangto ding a, lawpna zong om ding a, nopna zong om ding a, i kalsuanna munmun ah tuni Topa ompihna a khutmate a thakin ah kimu ding hi ci-in ah tuni tha hong pia nuam ing. A za mimal kim Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen.